gwybod amdanoch chi, ond dwi, fel lawr o bobl, yn cael problem mawr yn binjo ar Netflix. Orange is the New Black, House of Cards, Crazy Ex-Girlfriend, Breaking Bad. Chi'n gwybod nhw gyd. Ond yn ddiweddar, maen nhw wedi gwneud cyfres newydd o'r enw Glow. Cyfres newydd am grŵp o fenywod sy'n creu sioe Reslo yn yr 80au. Dwi'n gwybod bod Reslo yn boblogaidd iawn yn barod, ond mae'r sioe yma wedi gwneud hyd yn oed fwy o bobl yn obsessed. Dwi wedi dod i Dragon Pro Wrestling Academy yng Nghaerdydd i gael go fy hunan. Catherine a dwi, hyn yw'r tîm, hyn yw Tasha a Lauren ac hyn yw'r trainer Hitch. We'll start off with some conditioning, just to get a bit warmed up. Okay. Go! No, flat down on your stomach, okay? Flat down. Go! Go! Set! Go! Set! Tipyn bach yn galetach nag o'n i'n meddwl. So nesa, dwi'n mynd i trio cwmpo ar y llawr yn y ffordd maen nhw'n wneud mwyn diogelu'r cefn. Throw yourself back so you're landing about here to there. Yeah, okay. Dwi'n mynd i taro'r raffau nawr. Mae hwnna'n y thing dych chi'n gweld yn raslo lle maen nhw'n boing, boing. Mae'n amser i fi ffigro mas the signature move. Na. Na, nid yr un yna. Mae da fi syniad. Dyma'r cressy crunch. Watch o mas. Mae cressi'n dod amdanoch chi. A dyna lle ganwyd y cressy crunch. Chi'n meddwl bod hwnna'n swnio fel cereal? Na, it's fine. A chofiwch plant, peidiwch a trio hwn adre. Gadewch e i'r pryder.